Pavel , eelmine trügimäng 0-0 läks sul väga hästi , sa tegid mitu olulist tõrjet ja meeskond tuli väärt tulemusega välja , et kuidas sa nüüd selles valguses seda järgmist mängu Türgiga vaatad , saab olema päris raske nende kodus ? no muidugi ja mängime ju võõrsil seal ja kui te teate , Türgi fännid on hullud , mis oli kaotas ära Levadia ja siis ma arvan , nad tahavad revanši ja nad väga tahavad võita , siis ma olen meil väga raske mängida seal . kuidas see Türgi stiil sulle , millise mulje ta siin Tallinnas jättis , et olid nad niisugused jõulised või tehnilised või mis on nagu nende põhiline relv meie vastu , kus nad saavad meid haavata ? no nad oskavad mängida maast ja teevad head sõdud ja väga tehniline meeskond . Nad oskavad ka mängida õhus ka , sellepärast nendel on nii palju tugevaid mängijaid , siis ma ei tea , kuidas hakkavad , aga mis ma tean täpselt , nad hakkavad suruma meid . olid nad pärast seda Tallinnas 0-0 viiki väga vihased või oli tunda sellist , et nad on väga-väga närvis selle viigi pärast ? seda ma ei tea . mina olin nii rõõmus ja ma ei tea , kuidas nendel on . ma arvan , jah , nad olid närvised , sellepärast nad mõtlesid , et tulevad ja lihtsalt võtavad kolm punkti , aga siin oli nende jaoks väga raske mäng ja 0-0 , nad kaotasid kaks punkti ja võib-olla olid närvised , jah . mis meie jaoks nüüd hea tulemus Türgis on , et kas üritame oma puuri puhtana hoida ja siis vaadata edasi , sest et teada on , et nad tulevad väga tõsiste rünnakutega peale ? noh , kui võtame kolm punkti , siis on super muidugi ja üks punkt on väga hea tulemus . proovime kaotada .